Nyob zoo rau sawv daws, daim clip video ntawm no ces yuav los qhia vib thi xa maj trade forex. Ces koj los mus rau ntawm qhov uas phawm tawm ntawm no, koj ntaus nkag qhov phawm tawm ntawm no, ces yuav pom cov link nyob rau ntawm no, nws yog tus ntawm no na yom, tus peb yuav los xa maj nyob rau zaum no, SM ยืนยันสำเร็จ, ces peb yuav tau txais 30 dollar dawb dawb na yom. Peb nias nkag rau qhov ntawm no lawm. Thaum uas nws nkag los rau hauv SM hauv no ces nws yuav tawm li ntawm no. Thaum uas nws tawm los li ntawm no, yog tias koj lub tseem tsis tau ua ntawv Thaib li ntawm no ces koj ntaus rau peb kab dub dub ntawm no, ntaus rau peb kab dub dub ntawm no. Koj ntaus ib teg rau peb kab dub dub ntawm no ces yuav pom tus chij tawm los li ntawm no, koj ntaus ntawm tus chij ntawm no. Koj ntaus rau tus chij ntawm no ces yuav pom cov pab thej nyob rau ntawm no hais tias koj yuav xaiv ntawv dab tsi na, ces yuav xaiv ntawv Thaib kom thiaj li nkag siab na, ces xaiv qhov ntawv Thaib na yom. Ces koj mam li tua mais khun ntawm no nws tawm na yom. Ces koj los mus rau ntawm qhov uas เริ่มเทรดเลย qhov ntawm no lawm na yom. Nkag rau qhov ntawm no lawm. Koj nkag rau qhov เริ่มเทรดเลย ntawm no na yom, ces koj yuav nkag los mus rau li ntawm no. Thaum uas koj los txog rau qhov ntawm no ces koj los rau nyob rau uas kab thib ib ntawm no ces yog lub teb chaws uas koj nyob. Kab thib ob ntawm no ces yog tus email nyob hauv koj lub xov tooj. Ho nyob rau uas kab thib peb ntawm no ces yog tus laj hab uas koj yuav tsum tau nkag rau lub laj npab SM hauv no. Thiab yuav nws tseem ceeb heev li tus laj hab ntawm no nws yuav muaj uas ib tug niam ntawv loj thiab muaj ib co ntawv nrog rau, muaj ib tug lej thiab muaj ib tug mais npuaj los yog mais lov ntawd. Ces tus laj hab ntawm no nws tseem ceeb heev, koj yuav tsum nco qab, yog tias koj nco qab tsis tau, txawm tias koj muaj nyiaj ntau npaum cas nyob rau hauv no los koj rho tawm yeej tsis tau. Tus laj hab ntawm no nws tseem ceeb, koj muab sau cia, hnub twg koj tsis nco qab koj thiaj li tau saib. Ces thaum koj rau qhov mus ntais koj ntaus rau mais tij tus ntawm no xwb, ces koj mam li los ntaus rau qhov ลงทะเบียน ntawm no ces nws mam li xam lej mus rau hauv rau koj, ces koj tseem mus rau qhov mus ntxiv thiab. Ces zaum no peb los rau qhov mus no ke lawm na yom. Thaum koj nias rau ntawm qhov laj hab phaj ntawm no ces yeej pom cov ntawv lawv sau los tawm los li ntawm no. Yuav tsum ntev li 10 mus rau 15 tus laj hab phaj na, thiab yuav tsum muaj ib tug niam ntawv loj, thiab yuav tsum muaj ib tus lej, nrog rau yuav tsum muaj ib tug ab xos thiab na, koj ab ntawm no na. Ces peb los rau ke na yom, koj saib cov no mais tij ntsuab ntsuab li ntawm no txhais tau hais tias nws laib no. Ces thaum uas koj rau laj hab tas li ntawm no na yom, ces koj los mais tij rau lub ntawm no, mais tij rau qhov ntawm no, koj mais tij na yom. Thaum uas koj mais tij ces yuav pom xiav xiav li ntawm no los a. Ces koj saib koj cov qhov muag na yom, yog tias email koj rau tas, tus laj hab ntawm no koj muab sau cia koj nco qab lawm, ntaus rau qhov ลงทะเบียน ntawm no na yom. Thaum uas koj ntaus rau qhov ลงทะเบียน ntawm no ces yuav mus rau hauv li ntawm no rau koj. Ces koj npas thwb ntawm no, npas thwb koj tus laj hab ntawm no cia los laib na, koj npas thwb tas na. Thaum li ntawm no ces koj tawm na, koj tawm rau sab nraum no koj mus rau hauv koj tus Gmail na, tus Gmail yog tus ntawm no a, nkag rau koj tus Gmail ntawm no na yom. Ces nws yuav xa kas ceeb tias tuaj rau hauv Gmail no, ces nws yuav tawm ntawm no. Ces nws qhov no na SM, ces koj nkag rau hauv no ยืนยัน koj tus email na yom. Thaum koj nkag los ces koj los mus rau ntawm qhov ยืนยันอีเมลของท่าน, koj ntaus rau qhov ntsuab ntsuab ntawm no na, koj ces lawv yuav kuaj xoj rau koj hais tias koj tus email ntawm no puas kheev xam maj los dua a. Ces thaum koj taab los ces nws yuav tawm los zoo li ntawm no ne, ces lawv yuav ceeb tias rau koj li ntawm no ne, ยืนยันบัญชีของท่านเพื่อรับ 30 ดอลลาร์ ไม่จำเป็นต้องฝากเงิน na. Txhais tau tias koj ยืนยัน koj tus khaaj phab ces koj yuav tau txais 30 dollar ntawm no dawb dawb na yom, lawv yuav xa tuaj rau koj na yom. Yam uas koj tsis laib faj nyiaj mus koj muaj peev xwm muab 30 dollar ntawm no coj los mus trade xeeb kam nplais tau. Yog tias kam nplais ces koj rho tawm tau lawm xwb na, thiab koj muaj peev xwm rho tau 30 dollar ntawm no tawm ib yam nkaus na yom. Ces ntawm no ces peb los mus ยืนยัน na, zaum no peb ยืนยัน peb tus email tag lawm, ces koj nkag rau qhov ยืนยันตอนนี้ na. ยืนยัน ntawm no mas yuav tau siv koj daim npav pab cam tuav los yog tias koj daim npav passport na. Ces peb los ยืนยัน ke na yom, koj nkag rau qhov ยืนยันตอนนี้, nkag rau qhov ยืนยันตอนนี้ na yom. Ces nws yuav nkag los li ntawm no. Ces qhov ntawm no ces lawv hais kom koj rau uas koj tus npawb xov tooj na yom, ces rau koj tus npawb xov tooj rau, ces peb los rau ke lawm na yom. Thaum uas koj rau koj tus lej tas li ntawm no lawm ces koj ntaus rau qhov hab laj hab ntawm no, koj ntaus rau qhov txais laj hab, lawv yuav xa tuaj rau koj na yom. Ces zaum no lawv yuav xa laj hab tuaj rau koj na, koj saib ntawm no na, SM ntawm no lawv ceeb tuaj ntawm no na yom. Nws laj hab ยืนยันของคุณ SM คือ na yom, yog ntawm no koj sau rau 91 na, 194520 na yom, 194520, 194520 na yom, 194520. Ces koj ntaus tas ces koj ntaus rau qhov ยืนยัน na, koj ยืนยัน ไปเลย na yom. Ces nws yuav nkag ยืนยัน rau koj na, สำเร็จ li ntawm no koj ต่อไป na yom, ต่อไป na yom. Ces nws yuav los rau ntawm no rau koj na. Thaum uas los txog rau qhov ntawm no no ces koj yuav tsum rau qhov mus kom thwj toob raws li lawv muab los ntawm no. Thiab lub npe ntawm no no yom, koj lub npe ntawm no yuav tsum thwj raws li koj daim npab pab cam tuas los yog koj daim pwb passport. Koj yuav tsum rau kom thwj thiab rau เป็นภาษาอังกฤษ, Thiab koj lub npe ntawm no yuav tsum thwj raws li koj tus npas ntxiv thab nab qhav, nws thiaj li rho nyiaj thiab tawm nyiaj tau. Nws yuav tsum yog lub npe uas tseeb tiag ntawm koj, thiab yuav tsum zoo ib yam thiaj li rho thiab tawm nyiaj tau nyob rau SM hauv no. Ces nyob rau kab thib ntawm no ces yog koj lub npe tseeb tiag, kab thib ob yog koj lub npe xam hoo, kab thib peb ntawm no yog koj lub nam xu kus tias yog xeem dab tsi rau. Ho nyob rau qhov qab no ces yog vas dias pis kawm hnub nyoog ntawm koj. Thaum uas koj rau qhov mus tas tias laj iaj twg toob lawm ces koj mam li ntaus rau qhov dam nees kas tob pais, ntaus rau qhov ntawm no. Ces yog li ntawd peb los rau ua ke. Thaum uas tawm ntsuab ntsuab thiab mais tib li ntawm no rau koj ces thiaj li laib, thiab koj vas dias pis kawm koj yuav tsum pais xaiv zoo li puag ta kuv xaiv ntawd kom nws thiaj toob na yom. Thaum uas koj cov qhov mus laj iaj tag li ntawm no lawm ces koj mam li los rau ntawm qhov dam nees kas tob pais, ntaus rau qhov ntawd xiav xiav ntawm no na yom, ces koj ntaus mus rau tom ntej. Ces txog qhov ntawm no ces lawv yuav noog koj chaw nyob na yom. Koj chaw nyob ntawm no ces koj los rau na yom. Nyob rau kab thib ntawm no ces yog teb chaws Nplog Laus lawm. Ces ntawm no ces koj nyob rau qhov twg koj yuav tsum rau pes phas xas Askiv, hais tias koj nyob rau qhov twg lub zos zoo li cas. Koj muab uas koj tus npas ntxiv los yog koj daim npav pab cas tuas coj los saib ces nws yuav muaj, ces koj sau rau qhov ntawm no. Ho nyob rau qhov no koj nyob rau moos dab tsi ces rau. Ho nyob rau mais lej thaj no ntawm no koj nyob rau ntub tsev thib dab tsi ces koj rau na yom. Thiab nyob rau ntawm qhov uas laj hab pais xab nis ntawm no ces koj yuav tsum tau rau thiab. Ces laj hab pais xab nis ntawm no ces ib pliag kuv qhia peb los mus rau ua ke na yom. Ces thaum uas koj rau qhov mus laj iaj ces koj mam li ntaus rau qhov dam nees kas tob pais ntawm no. Ces peb los mus rau qhov mus ua ke lawm na yom. Thaum uas koj twb rau koj cov qhov mus nws ntsuab ntsuab thiab tau tas li ntawm no lawm, ces tshuav qhov laj hab pais xab nis ntawm no ces koj tawm na yom, koj tawm los rau sab nraum no. Ces koj tawm los mus txog ntawm no ces koj los mus yos koj lub ntawm no na yom, koj yos koj lub ntawm no tawm los. Ces koj nias nkag los nws yuav tawm li ntawm no ces koj los mus rau ntawm qhov khon hav ntawm no na yom. Ces koj los sau na yom, koj los sau laj hab na, laj hab pais xab nis, laj hab pais xab nis ces nws yuav tawm los na yom. Ces koj nkag rau ib qho laj hab pais xab nis. Ces thaum koj nkag los ces koj los yos na yom, koj los yos ces koj los nkag rau qhov laj hab pais xab nis thuab pab thej ntawm no koj nkag rau na yom. Thaum uas koj nias nkag los ces nws yuav tawm los zoo li ntawm no ces koj swb na yom. Koj swb los rau hauv qab hauv no na yom. Ces koj yuav pom na yom, koj yuav pom na. Nyob rau qhov tom ntej no ces yog uas nyob rau teb laj kheev na yom, lawv twb sau tias naj khon luav na, ces yog cov laj hab a. Ces nyob rau ntawm no ces yog xwb hoob kas no pais xab nis ntawd tias nyob rau qhov twg thiab nyob rau lub zos dab tsi na. Ces tom no los kuj yog lub zos uas nyob rau qhov chaw koj nyob ntawd ib yam nkaus na yom. Ces peb los yos na yom, puag ta ntawd kuv rau nyob rau Vias Xais na, kuv nyob Vias Xais, moos Vias Xais os. Ces peb los yos na yom, koj nyob rau qhov twg ces koj yos na yom, koj saib no na yom. No ces Huas Phas laj hab pais xab nis na, nyob rau Huas Phas ces laj hab pais xab nis ces yog cov no na yom. Ces xwb hoob kas pais xab nis ces yog no, Xam Niam na, Xam Niam os. Xam Niam ne, Xam Niam ces qhov thawj thawj ces laj hab pais xab nis ces yog ntawm no na. Ces koj muab cov laj hab no coj rau na yom. Xias Khob ne, Vias Xais, Vias Thoo a. Ces puag ta ntawd kuv rau yog Vias Xais na yom. Kuv nyob rau Vias Xais ces yog uas thaum thib plaub ntawm no, ces tus laj hab yog 07030 na yom. Cov laj hab nyob tom no, 07030 na, 07030 ces koj coj cov laj hab tom no coj los rau na yom. Thaum uas koj nkag los na yom, ces koj coj los rau, koj coj los rau uas rau qhov laj hab pais xab nis ntawm no. Puag ta ntawd peb saib ces yog uas 07030 na, qhov chaw kuv nyob na yom. Ces thaum uas koj rau koj cov qhov mus tas li ntawm no no ces koj nkag rau qhov uas dam nees kas tob pais na yom. Koj nkag rau qhov dam nees kas tob pais. Ces thaum uas koj rau koj cov qhov mus tag thiab twg toob tas li ntawm no ces koj nkag rau qhov dam nees kas tob pais, qhov ntawd xiav xiav ntawm no koj nkag rau qhov dam nees kas tob pais. Ces lawv yuav noog koj na yom, lawv noog koj ntawm no tias คุณวางแผนเป็น USDT ที่ฝากเงินต่อปีเป็นจำนวนเท่าใด ces koj los liaj na, koj liaj kom cam nkaus na, liaj kom cam nkaus, yeem ntau ces haj yam zoo xwb yom. Ces cuj pab xoom ntawm koj yog dab tsi na, cuj pab xoom ntawm koj, koj nkag los ntawm no ces yog dab tsi ces koj los xaiv na yom, koj los xaiv phwj loo thwm na yom, koj rau li cas los tau cov ntawm no na yom. โปรดระบุสถานะการจ้างงานของคุณ na, ces koj los liaj ntawm no, อาชีพอิสระ ces kuv liaj rau อิสระ. Ces ลักษณะของธุรกิจ na, ces koj los liaj dua, koj yuav tsum liaj na. Koj yuav tsum liaj cov ntawm no, koj yuav tsum liaj cov ntawm no hais tias nws yog dab tsi na, การศึกษา rau การศึกษา lawm ne yom. Ces ระบุรายได้ ntawm koj tob xyoo a, ces rau li cas los tau na, rau luaj na yom. Ces nyob rau cub ntawm no los koj kuj rau thib mas ntawm koj cov nyiaj ib yam nkaus na yom, เงินออม rau เงินออม na yom. Ces nyob rau ntawm no USDT บริษัท xuab khauv ธุรกิจ ntawm koj, koj rau na yom. Thaum koj rau tas ces koj los rau cov ntawm no kom laj iab na. Ntawm no ces koj rau 100 ne, 100 le xwb na yom. Ces koj rau koj lub npe xwb na, rau lub npe thiab xeem rau xwb na. Ces nyob rau qhov qab no ces rau koj hnub nyoog a, rau koj hnub nyoog rau qhov ntawm no na yom. Ces koj yuav tsum los rau. Nyob rau uas qhov ntawm no na yom, koj twb muab koj lub npe coj los rau thiab koj vas ntias pis koj coj los rau tas lawm ces tam neeb ntawm koj ces koj rau na yom. Nyob rau ntawm qhov uas tam neeb ntawm no ces koj rau cob khoom kij coj kam li xwb na yom, koj rau cob khoom kij coj kam li xwb. Ces thaum uas cov khob mus ntawm no koj los saib na yom, koj twb rau laj iaj tas thiab ntsuab ntsuab tas li ntawm no, nws twb laib li ntawm no lawm ces koj ntaus rau qhov dam nees kas tob pais qhov ntawm xiv xiav ntawm no koj ntaus rau tob pais li xwb na yom. Ces qhov ntawm no lawv nug hais tias koj puas tau kheev los xwb xam forex dua na, ces koj rau qhov tshaij pais li xwb na yom, kuv rau qhov tshaij pais li xwb, ces tau dam nees kas tob pais li xwb na yom, dam nees kas tob pais li xwb, ces yuav mus tom ntej rau koj thiab a. Ces zaum no los txog rau qhab tos ntawm no, ces qhab tos no koj yuav muab koj cov eb kab xas coj los mus yin yas lawm a. Ces koj los saib na yom, koj los saib os, nim koj yuav pom qhov lawv sau tias yin yas ntawm no na yom. Ces koj los mus rau ntawm qhov leb yin yas tuas tos a, yin yas li na koj nkag los, ces lawv yuav hais kom koj los yin yas koj daim npav pab cam tuas los yog tias koj passport ntawd lawm a. Ces zaum no na yom, koj yuav tsum tau los na yom, koj los rau ntawm qhov dam nees kas tob a, nkag rau qhov dam nees kas tob lawm na yom. Ces los rau ntawm no koj mais tib tus ntawm no a, mais tib ntawm no ces koj los rau dam nees kas tob a, dam nees kas tob pais na yom. Ces lawv yuav kom koj los mus xaiv koj lub teb chaws koj nyob a. Ces koj xaiv koj lub teb chaws tag ces koj los mus rau ntawm qhov tias koj yuav siv pab phej eb kab xas dab tsi los yin yas na. Nyob rau kab tib ntawm no ces yog koj daim npav pab cam tuas los yog daim npav pab xa xo ntawd na. Ho nyob rau qhov thib ob ntawm no ces nees xwm dee thas yog koj pwb passport ntawd ces koj los mus yin yas na yom, ces koj los liaj ib qho hais tias koj yuav siv dab tsi coj los yin yas. Nyob rau qhov thib ces kuv siv npav pab cam tuas xwb ces nias rau kab thib, ces thaum uas koj xaiv rau kab thib xiv xiav no koj los rau qhov xiv xiav ntawm no na yom, qhov xiv xiav koj ntaus mus rau qhov xiv xiav li xwb, ces lawv hais kom koj thaij koj eb kab xas li os qhov lawv muab los rau koj pom ntawm no na yom. Ces ntawm no ces koj los mus rau ntawm qhov uas dam nees kas tob pais a, dam nees kas tob na yom. Ces koj los mus rau ntawm qhov uas dam nees kas tob los laib, upload eb kab xas los laib, ces los mus rau ntawm qhov dam nees kas tob, ces koj a nub nyam na, a nub nyam. Nyob rau qhov ntawm no ces koj los mus thaij xwb a. Thaum uas koj thaij laib los lawm ces koj nkag rau qhov dam nees kas tob pais ntawm no na yom, koj nkag rau qhov dam nees kas tob pais ntawm no lawm lawm xwb, ces lawv yuav mus tom ntej rau koj a. Thaum uas los txog rau qhov ntawm no ces lawv hais kom thaij os koj lub ntsej muag ua raws li lawv hais kiv kiv ntawm no na. Koj yuav tsum muab koj lub taub hau kiv mus raws li lawv ua daim duab ntawm no, koj saib daim duab ne kiv mus los li ntawm no na yom. Ces zaum no peb los thaij ua ke, koj nkag rau qhov dam nees kas tob na, ntaus rau qhov xiv xiav ntawm no. Ces zaum no los rau qhov dam nees kas tob ntawm no lawm na yom. Ces los mus rau ntawm qhov a nub nyam na yom. Ces peb los mus thaij ua ke na yom. Kuv twb tau kiv kuv lub taub hau mus lawm, ces lawv tab tom tseem kham nuas. Thaum uas lawv twb upload khob mus xam lej li ntawm no lawm, thaum uas koj kiv koj lub taub hau tag ces nws yuav tawm los li ntawm no, ces koj swb los na yom, koj swb los rau hauv qab hauv no ces koj yuav pom qhov yin yas thib thib yub ntawm no na yom. Ces koj muab uas daim npis uas koj niaj hnub uas them dej, them uas fais fas a, thiab them npav no koj saib aj hauv no yom. Ces koj thaij ces koj coj los tso rau qhov ntawm no ces peb los mus tso ua ke lawm na yom. Ces koj nkag rau ntawm qhov ntawm no ces koj coj los tso lawm, koj taus ib teg xwb ces yuav tawm los. Ces koj tso duab ces koj nias rau qhov thib ib, yog tias koj yuav thaij ces koj nkag rau qhov thib ob ces peb los tso ua ke lawm na yom. Thaum uas koj thaij tas ntawd koj yuav tsum thaij kom nws pom tseeb tseeb os, pom tseeb tseeb nws thiaj laib na. Zaum no ces kuv twb tau tso mus nws thiaj li ntsuab ntsuab li ntawm no. Thaum uas koj tso tas koj nkag rau qhov upload eb kab xas khoom koj ntaus rau qhov ntawm no lawm xwb na, qhov ntawd xiv xiav hauv qab hauv no na koj ntaus rau qhov upload eb kab xas khoom koj, ces lawv yuav kham nuas rau koj mus rau tom ntej rau koj na. Thiab thaum uas koj yin yas tag ces nws yuav laib los li ntawm no. Thaum uas laib los li ntawm no ces lawv ceeb tuas koj tuaj rau email thiab na yom. Ces koj tsis txhob mus rau qhov faj nyiaj, koj nkag rau qhov kab pais phwm thib xa ma xib a, los rau ntawm qhov xa ma xib ntawm no. Ces zaum no na yom, zaum no ces koj tau yin yas pais lawm a. Koj los saib na, loo thab npias los xam lej xiv xiav lawm, khob mus xuj tua npub qhua ntawm no los xiv xiav lawm. Ces zaum no lawv tos yin yas koj tua tua na xwb, koj saib yin yas tua tua na. Lawv yin yas li ntawm no lawm a. Ces zaum no lawv tos kuaj xauj, yog tias koj yin yas tua tua koj cov khob mus laj iaj thiab phab ces lawv yuav xa 30 dollar free free rau koj na yom. Ces thaum uas lawv xa 30 dollar free free ces koj mam li coj los mus trade na yom. Thaum uas koj xam maj yin yas tag ces koj los mus rau hauv Play Store na yom. Ho nyob rau iPhone ces yuav yog lub ntawm no, koj nkag rau Play Store, lub uas download app ntawd xwb ces koj los mus sau na yom. Koj los mus sau, lub npe ntawd ces koj sau SM xwb ces nws yeej tawm los na, nws yog thawj thawj lub, koj nkag rau SM na ces nws yuav yog lub ntawm no yom, ces koj download lub tib taab lub ntawm no tawm los, nkag rau qhov tib taab na yom. Lub ntawm no ces nws yeej tib taab uas tsis nyuaj na, zaum no ces nws tib taab los lawm. Ces koj yuav tsum tau tib taab uas lub app Trade SM ntawm no tawm los. Ces thaum koj download tau li ntawm no los lawm ces koj tawm los na yom, koj tawm los ces nws yuav los nyob ntawm no rau koj lawm. Ces koj mam li nkag los rau hauv lub hauv no na yom. Koj nkag los ces yuav laib li ntawm no ne, thiab thaum koj xam maj mus ces lawv twb cam free 30 dollar ntawm no rau koj uas puas tas koj yuav yam mus phab ces lawv yuav muab 30 dollar ntawd rau koj na yom. Ces thaum koj nkag los ntawm no koj nkag rau qhov uas qhaub xub lab npaub saum no na yom, nkag rau qhov qhaub xub lab npaub ntawm no. Ces koj rov qab muab tus email puag ta ntawd coj los rau kab thib ib na yom, thiab muab tus laj hab phaj puag ta ntawd coj los rau kab thib ob. Thaum koj rau tas ob qho ntawm no yog koj nias rau qhov qhaub xub lab npaub ntawm no xwb ces nws yeej tau lawm. Ces thaum nws tau lawm ces koj tos uas lawv kuj txog koj cov ib kab xav xam lej ces lawv yuav xa uas 30 dollar ntawd tuaj rau koj yam uas dawb dawb. Ces koj mam li coj 30 dollar coj los mus trade laib kam nplais ces koj rho tawm tau xwb. Tiam sis ua ntej koj yuav rho tawm tau ntawd koj yuav tsum tawm ib qho nyiaj me me nkag los rau hauv no ntej, lawv thiaj li yuav qhib qhov uas rho cov nyiaj ntawd tawm rau koj. Ces ntawm no ces yog vib thi kas xam maj yin yas SM phwj txais los yog tau txais 30 dollar dawb nyob rau SM hauv no peb los saib ua ke na yom. Yog qhov ntawm no na yom, trade ได้ free ด้วย bonus 30 dollar. Qhov no lawv pub dawb rau koj xwb 30 dollar ntawm no na yom. Thiab peb mam li los mus kawm paub txog SM ntxiv. Es yog tias leej twg ua tsis tau muaj dab tsi tsis nkag siab los mam li thab has noog kuv dua kuv mam li qhia rau koj dua. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.